Mae wedi troi hanner awr wedi 7 a dwi yn gweld hyd yn hyn bod gennym ni 35 wedi taro heibio ar gyfer noson lawnsio inc yr Awen a'r Cread. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am droi heibio, ac os bydd yna ragor yn ymuno mi wna i croesawu nhw yn y man. Mae'n noson, wel, mae'n debyg, diwedd ar y cyfnod o'r normal newydd o gofio be fydd yn digwydd y dydd nesaf, ond ydyn ni gyd i arfer efo drefn, a braf iawn eich croesawu chi i'r cyfarfod Zoom yma. Ac diolch i gychwyn i Rhys, da chi'n ei weld o, ac os da chi'n gyfarwydd â siop Clwyd yn Unbych, fyddwch chi'n nabod y distia a'r trawstia derw i'ch ben o fanna, mae ynta efo ni, ac mae'r llyfr hefyd, Inc yr Awen a'r Cread ar y silffoedd tu nôl. Efo bwriad y noson ydy cael golwg ar y llyfr, cwarfod rhai o'r cyfranwyr a clywed beth sydd ysbrydoli Rhys yn mynd ati i greu y gyfrol yma. Mae gennym ni, Rhys a finna, dau beth yn gyffredin, yn sicr, da ni'n perthyn i ddau glwb barddas yn amlwg, a hefyd da ni'n aelodau o glwb Mynydda Cymru, ac ar rai o deithia Clwb Mynydda Cymru clywais i am y bwriad i greu y gyfrol yma. Mae'n braf iawn i gweld ti yng Ngwlad Dydd a braf bod yn rhan o noson y cyhoeddi. Mae aelodau Clwb Mynydda Cymru fel aelodau barddas yn eangfrydig iawn, wybodus iawn, ac aml iawn mae'n cael pleser yn darllen cyfraniadau Dewi Prysor ta ond yn un i gylchgrawn barddas, ac hyfryd ydy darllen i ni bod tro. Dwch chi'n nabod Cymru well yn sicr drwy gyfrwng Clwb Mynydda Cymru fel y gnewch chi drwy gyfrwng barddas. Dwch chi hefyd yn nabod yr Alban yn well o lawar. Mae yna sawl taith i'r Alban, ond dyma lle mae'r gwahaniaethau rhwngtha i a Rhys yn darfod os gawn ni gymryd cyffelypiaeth farddonol heno beth bynnag o gofio campa Rhys yn Eisteddfod Genedlaethol. Fo'n sicr o gofio mae'r Alban ydy Robbie Burns, mi'n yna setlo am fod y William McGonagall yn eich plith chi. Mi gawn ni gychwyn y noson drwy ddod i wybod mwy ar ffurf fideo am y meddwl a'r gwaith creadigol sy'n yna wedi boti cefn ni Inc yr Awen a'r Cread. Mi glywon ni lais Rhys a hefyd mi glywon ni lais Aaron Pritchard yn datgan y gerdd Drydws Aber, a wedyn englyn gan Rhys cyn bod ni'n ail ymuno yn y sgwrs. Mi fydd yna sawl un o'r clipiau fideo yma'n ystod y nos, a dyma'r cyntaf. Oes, mae lluniau mewn barddoniaeth, ac mae barddoniaeth hefyd mewn lluniau. Drydws Aber. I'r un awyr o'r newydd, ger y don, lle gwyra'r dydd yw liw nos, chwyrlion haid yn ystwyth na'r artistiaid. Twrw mawr o batrwm meint, stribedi'n strobio ydynt. Rhwng yr heli a'r pier eithi'n sioi, a hwythau'n ser uwch y traeth mewn cylchau tro yn selog, cyn o swylio neu torreth, yn bleth o blu niferus, tan y fori. O ben copaon y byd, i waelod dofn heli, ceir bywyd. Gwrthryfeddol i golyd. O un gell creu hyn i gyd. Ni'n sôn ar y cychwyn yma ar deithiau Clwb Mynydda Cymru, clywais am fwriad Rhys i greu'r gyfrol. Blas o'n i fanna, Rhys, blas sydyn iawn rwan ta, ymelaetha, os gwelwch yna. Be o gen ti mewn golwg, be oedd yr hedyn?
Wel, dwi wastad wedi bod yn agos at natur, fel ti'n gwybod, Gerallt. Ac oedd gynna i'r syniad yma, bod Beir Cymru wedi canu llawer iawn am agweddau o fyd natur dros y blynyddoedd, doedd na ddim cyfrol i grynhoi rhyfeddod y greadigaeth am cwmpas ni. A hefyd, dwi'n meddwl, mewn cyfnod pan ydym ni'n gynyddol ymwybodol o'r peryglon i gymaint o rywogaethau ar y ddaear. Gan gynnwys y ddynoliaeth ei hunan, wrth gwrs, fel mae'r Covid wedi dangos, a'r difrod da ni'n neud i'r blaned. Da ni'n cael yn hunain yn ailglosio, dwi'n meddwl, at natur, a mae'n amserol cyhoeddi cyfrol fel hon oherwydd hynny. Ac mae'n anelu fod yn fwy na casgliad o gerddi am natur a lluniau cyfiadwy efo nhw. Mae'n gyfrol sydd gobeithio yn deud stori. A pan brynwch chi'ch copi, mi welwch yn syth bod y gair esblygiad mewn air sy'n lluni'n byw drwy'r gyfrol. Ac beth am gychwyn Rhys hefo'r gerdd yn y dechreuad, addas iawn, a gawn ni chlywed ti rwan. Y gerdd i harddwch gan Emrys Roberts. Ia, jyst i ddeud, oedd Emrys Roberts, pan o'n i yn cychwyn ar y daith farddonol, oedd Emrys Roberts yn yn annog i yn fawr, a mae gennai feddwl y byd ohono fo. Ond mae'r gerdd harddwch i mi yn crynhoi y dechrau un mor arbennig. A mae'n sôn yn dydy na, bod gwyddoniaeth yn darganfod popeth mae'n gallu, lle mae'n wastad gwestiwn ar ôl. Os gwawrio'r diwrnod, y llwyddar ffisegwr i roi darnau'r pos yn ei lle i esbonio'r cread. Ac os daw iddo'r fflach i ddatrys cyfrinach fawr ei ynni, ac i gael un ateb i dirgelion natur. Bydd llyfnder petal i'r hafaliad, a glendid twf y lilyn y tegwch mathemategol, yn egluro deddf fel golau'r dydd. A bydd gorfoledd hedd haf wedi'r storm, pan ar fformiwla a'n gwynt, gan mor syml i'w gwaith ei ddwy law ef, fel glaw ar ddail ifanc. A'r llun sy'n cyd-fynd hefo'r gerdd, mae i'w weld rwan, a mae'r dewis oedden ni wedi bod yn ddiddorol iawn, allach chdi bach o gyr pen ar degarys, ond llun wedi dynnu gan delesgop Hubble ydy hwn, a hwn ydy y llun cyntaf yn ei lai yn y gyfrol. Ond sonia rwan ta am y briodas mae rhwng gair a llun. Ia, oedden ni, fel o'n i'n deud yn y clip, mae'n luniau mewn barddoniaeth, ond mae'n farddoniaeth hefyd mewn lluniau, ac oedden ni osod yr her o gyfrol byd natur, o'n i'n meddwl bod hi'n andros o bwysig bod yna luniau i gyd fynd efo'r cerddi. Nid bod nhw'n lluniau oedd yn debyg i rhywbeth yn y gerdd, ond bod nhw'n priodi fo'i gilydd, a gobaith wedyn y bysau nhw yn y briodas yna, bysau y naill yn dyrchafu'r llall. A dwi, fwy nag unwaith, o'n i'n cael yn hun lle o'n e ddewis rhwng dwy gerdd ar yr un testun, yna fo iawn y llun oedd yn hollti'r ddadl o ran pa un i ddewis. A wedyn, sôn am gynllun y gyfrol rwan ta, mae gen i adrannau amlwg, dwi'n edrych ar y ddwy ddalain gyntaf, y dechreuad, dwi'n sôn am hynny rwan, bywyd y môr, adar, anifeiliad, pryfetach, dwi'n siŵr gen i sôn am y pryfetach, nes ymlaen, coedydd, ffwng, y bod dynol yn perthynas ni a natur. Sut oedd y patrwm hwnnw i fod ta? Wel, oedd o mewn ffordd, oedden ni, fel o'n i'n sôn, oedden ni eisiau bod y gyfrol yn adlewyrchiad o esblygiad bywyd ar y ddaear. Ac oedd hi'n naturiol wedyn i rywun feddwl am Genesis fel sail, ac wedyn wrth gwrs dwi yn hoff iawn o ddaeareg, felly, ac o'n i'n gwybod o astudio daeareg, felly be oedd hanes datblygiad bywyd ar y ddaear. Felly mae'r adrannau yn y gyfrol yn dilyn llwybr esblygiad, ac yn gorffen yn naturiol efo dyn a'i berthynas efo natur. A dwi'n siŵr sy'n ni'n gofyn i'n gynulleidfa heno, gynulleidfa fyd Ffrandawgar sgynna ni. Dwi'n siŵr bysa mwy nag un yn gallu raffu englynion a phenillion am fyd natur. Mae'r dewis
Mae'r corff o waith a'r canu am fyd natur, mae o gyn hynad a barddoniaeth ei hun. O hynny falla, chdi bach o gyda pen i ti rys. Gwybod be hebgar yn ogystal i gynnwys? Wel, oedd mi oedd o, oedd yn gyr pen fatha dewis tîm pel-droed, lle mae'n ei lot fawr o chwaraewyr, i feddwl am neithiwr. Ond na, oedd o'n hawdd dod â hyd i gerddi yn ymwneud â'r rhai meysydd. Mae'n lot o ganu di bod i pethau sy'n annwyl i ni, fatha blodau a adar ac yn y blaen. Ond o'n rhai meysydd lle oedd hi'n dod yn amlwg wrth i mi chwilio a chwilio, nad o'n ddim canu iddyn nhw ac oedd bywyd yn y dyfroedd yn un ohonyn nhw, a profetach fel wyt ti wedi grybwyll, oedd y llall yn amlwg dydy beir ddim yn hoff iawn o bryfid. A wedyn... weld yn nes ymlaen i'w damad. Iawn ta, mi gawn ni wrando ar un o'r cerddi eraill ti wedi dethol ar gyfer y gyfrol. Dewis Enfys, soned ydy gan Mary George, yn cael ei phlethu efo llun hyfryd gan Iestyn Hughes, y ffotograffydd o Geredigion. Mae'r geiriau a'r darlun yn blethiad hyfryd fan hyn, ac o'n i'n wrando rwan ac gweld Mary George yn darllen ac yn datgan Enfys. Enfys. Fe'i gwelaf ambell waith ar siwrnau hir, mewn eiliad rhwng dau gwmwl uwch fy mhen, ac anodd credu nad yw'r patrwm clir yn ddim ond sbectrwm lliwiau yn y nen. Pelydrai'r haul trwy ddŵr, a dyna i gyd, yn adlewyrchu golau wedi'r glaw. Ac wrth i'm geisio'i chyffwrdd, does dim byd, ond gwawr am ryliw'n llifo trwy fy llaw. I mi, mae hon yn fwy nag enfys dlos. Mae'n weddi plentyn bach ar ddiwedd dydd. Mae'n atgof bod goleuni wedi'r nos, ac nad oes angen cyffwrdd fyth mewn ffydd. Mae'n dweud bod gwirthiau bach yn dal i fod. Mae'n obaith bod yna gariad eto i ddod. Mae'n hynod o amserol rhys o gofio'r 2 blynedd diwetha yma. Ydy mai, yr Enfys wrth gwrs yn symbol gobaith drwy'r cyfnod. A dyna oedd un rhesymau, fyswn ni'n teulu mae Dyw yn y greadigaeth, mae yna ryfeddodau, mae bluen eira yn un arall, os ydych chi rioed wedi gweld bluen eira ar ei ffurf yn anhygoel, mae ni'n gyfarwydd o'r machlud yn dydyn ni, ond mae'r Enfys yn un o'r pethau yna, fedrwn ni ddim i cyffwrdd nhw, ond maen nhw'n cyfri gymaint i ni, maen nhw'n pontio nid yn unig o ran i gweld, ond i ni feddwl am bob math o bethau ac yn symbol gobaith. Y cochion nesa, nid cochion neithiwr, da ni gyd yn balchu am ei campan hw, ond y cadno, y llwynog, ar wiwer un o'r cerddi, mae dylai pawb fod yn ymwybodol ohoni, wrth gwrs, llwynog Williams Parry, ond wiwer goch Alan Llwyd, maen nhw dwy wedi cael eu lle yn y gyfrol gen ti. Ydyn, be o'n i'n awyddus iawn i gael amrywiaeth yn deg arall, a mae'n bontio can mlynedd mewn ffordd o gerddi yn y gyfrol. Y rhai o'r clasuron yma, y llwynog yn un ohonyn wrth gwrs. Y clasuron wedyn ers hynny, a mae'r wiwer goch yn un, fyddwn chi siŵr bod llawer iawn yn ymwybodol, yn gyfarwydd iawn o'r englynion yna gan Alan yn ei gyfrol edrych trwy Drell Lledrith. Ond hefyd, dod â ni at gyfnod mwy diweddar, a mae newid rwsyd wedi digwydd yn lle canu am natur a moli natur. Mae fwy o weld ni'n hunain mewn profiadau natur a delweddau sydd yna. Mae'r wiwer goch yn gwneud hynny i raddau, oherwydd wrth gwrs mae'n anifail sydd am fygythiad yn anifail eitha prin, a da ni'n hefyd wrth gwrs yn debyg iawn i wiwer goch yn wynebu rhywun mwy na ni yn y patch ni, dyda ni, yn yn cynefu ni. Ond ia, dod â datblygiad ar y cael, dwi'n meddwl ydy bod yna fwy o ganu heddiw sydd yn delweddu natur ac yn defnyddio natur i ddangos profiadau ein i weld ni'n hunain. A na nifer fawr o gerddi comisiwn yn y gyfrol ac oedd hynny'n bwysig ac yn eu plith nhw
Dwi'n falch o mod i wedi cael cerddi arbennig iawn gan ferched sydd erbyn hyn yn canu, yn cael eu llwyfan yn y byd barddoniaeth, a mae'n gerddi gwych iawn newydd gan nifer o'r merched. A dwi'n meddwl bod i'w gweld nhw yn ehangach, yn ehangu yn profiad ni o fyd natur. Mae'r gair rhamantus, neu rhamantaidd yn cael ei ddefnyddio am gyfnod y marddoniaeth Cymru, falle bod ar un olwg y llwynog yn perthyn i'r gyfnod hwnnw, fel ti'n dweud, mae'r ffordd o ganu wedi newid cymaint yn y cyfnod cymarol byr yma, Rhys. Ydy mae o, ia. Ac da ni'n symud ymlaen, bydden ni, a pwy wyr wrach mewn camlynedd arall, falle fyddwn ni'n dal yn rhamantu eto, ond yn sicr ar hyn o bryd, da ni yn gweld profiadau pobl, a maen nhw'n dangos hefyd bod yna elfen o bod natur yn ei ddelweddau, mae yna gerdd fan hyn am ble yn eira, sef profiad cariad. Mae yna gerddi cnau cyll a nad fi'n ango, maen nhw'n gerddi am golli cof. Mae yna gystadlu am gynefin, fel yn y Wiwer Goch yn ei sôn amdano fo. A mae yna hefyd greulondeb yn natur a felly enghraifft englynion enwog gan Gerallt a gan T. Arfon Williams i'r Pryd Copin, hardd iawn, ond os ti'n bry bach, mae o'n fygythiad mawr yn dydi. A'r barcud coch yr un peth, mae'n symbol i ni fel Cymru, ond yn y pen draw, a deryn eitha crylon ydi o de. Mae hyn yn arwain daclus at y gerdd nesaf. Dwi'n sylwi fan hyn bod gennym ni 43 yn rhan o'r darllediad yma. Croeso chi rai sydd wedi ymuno fan ni as ni gychwyn. Mae Rhys Davies yn siop Clwyd yn Unbych. Diolch iddyn nhw fod yn gartre i'r noson. Da ni yn gwerthfawrogi'ch presenoldeb chi a da ni yn mwynhau eich cwmni chi. Mae gen i gopi electroneg o'r gyfrol ymlaen fan hyn. Ac yn sicr pan o'n gyfle i chi gyd yn eich pocedi brynu copi o Inc yr Awen a'r Cread. Lle ddweud chi, yn sicr, rhwng y delweddau a'r geiriau sydd dewis mor ddethol gan Rhys. Chewch chi moch siomi o fath yn y byd. Ie, sôn rwan am symud ymlaen, Rhys, a'r gerdd nesaf, un o gerddi Ceri Wyn Jones, a mae'n cydio yn beth ti'n newydd ddeud mewn ffordd. Gawn ni wrando arni hi ac sylw wedi ni chlywed ti. Ydy, mae be sgiliau gan Ceri fyny ydy'r morloi ar y traeth, ond fel fyddwn ni'n gwrando ar y gerdd, nhw'n sylweddoli mae natur yn gallu bod yn le caled i fyw yno fo, a dyma'r gerdd. Helo bawb, a diolch i Rhys Davies ac i Farddas am y gwahoddiad caredig i gyfrannu'r gyfrol hon ac at y Lansiad hwn. Cywydd syml iawn sy'n gen i yn disgrifio'r olygfa weles i nôl yn yr Hydref wrth gerdded lawr o Garn Fawr tuag at Ben Strwmbl, mynd hibo i Bwllteri ac oedi wedyn a ffipo lawr dros y dibyn i dreithell Porth Maen Melin, lle roedd na ddegau o forloi bach yn gorwedd. Morloi a fyddai yn ôl hen arfer y morloi hyn yn gorfod dysgu'n gyflym iawn siwt beth yw ymdopi. Morloi bach Porth Maen Melin. Ar dir rhwng y llwybr a'r don, ar waelod clogwyn creulon, mae traeth diogel lle gwelwn o'r dibyn di-hunlyn hwn, gerig beddi gwyna'r bai yn gorwedd am y gorau. Yn sŵn ido'r henfro hon, man genir meini gwynion, mae tywod Hydref hefyd yn fydwraig a'r graig yn gryd. Fan hyn mae meithrinfa nhw o gyrraedd y byd garw. Mae mamau hwythau hyn yn ei gadael, ac wedyn mae'n rhaid i'r meini rodio a throi'n forloi, troi'n i tro o'r gro, neu beidio a bod, dianc, neu droi'n dywod. A'r geiriau
clo yna yn iasol, Rhys, a diolch i Ceri Wyn. Sylwi, fedrai'n peidio sylwi, Byd Natur Cymru a'r cryduriad a'r planhigion sy'n gyfarwydd y gynefin ni yng Nghymru sy'n gwmpas ni. Chwilio'n hir ag ofer byddai am unrhyw gwiriad lewod neu flamingo. Na cobra, na gardd weflog, Rhys. Ond diolch i grŵp Brigyn, mae da ni gyd gobeithio Gymru'n gwybod beth yw'r dylog erbyn hyn. Wan ta, trwy lygad Gymraeg, Gymreigaidd wyt ti wedi gweld Byd Natur, a dyna sef ar beirdd yn y gyfrol wedi gweld Byd Natur wrth reswm. Ia, oedd yn un o'r amcanion gyda i oedd edrych ar natur drwy lygad Cymreig. A mae hynny wedi arwain wedyn y dewis o gerddi a dewis o llunio wrth gwrs. Ac wrth fynd drwyddi, da ni'n gweld bod llawer ohonyn nhw wynebu mewn ffordd o'r un profiadau a ni fel Cymru, a dwi'n dod yn ôl at hynny. A dyna sy'n gefndir i ddewis y ger nesaf. Dwi am ei darllen, cerdd ydy hi gan Alun Llywelyn Williams, y Greafolen. Ac mae'r Greafolen yn y llun yma, bydd i di fach yn ei nabod i Gerall, achos ti'n cychwyn i fyny pen yr Awen o Landena, a mae hi ar y llwybr i fyny. A dwi'n meddwl bod hi'n reit drawiadol yn y ffordd mae hi yn amlwg yn ymdrechu'n galed i oroesi mewn lle caled iawn. A dyma'r gerdd. Gwyn fyd y Greafolen. Llwybr fel rhwyg drwy'r rhedyn, sy'n cychwyn am ben y bryn, deiwn at greigle wedyn. Gwyn fyd y Greafolen a dyf wrth ffôn y graig wen, hi yw goleini'r gefnen. Uwch galar y ddeiar ddig, hi fy'n fyw yn onunig, ei bywyd dioledig. Ac yn ei pryd, daw'r eiron disglir gorch ar gangau hon, rhywun lliw a gwaed y galon. Ac yn gyferbyniad llwyr, Rhys, mi wyt ti wedi mynd am y cerddi gogleisiol, ac mae hon yn wirioneddol gleisiol. Atgyfodiad y Pryd Lludw, Rhys Iorwerth. Mae hon dweud gwen lydan i mi, dawa gwen lydan i salyn arall. Mae'n werth ei chynnwys, te god i calon rhywun. Ac i ddangos pwy sydd wedi gael dyn weithiau. Wel, ydy, mae Rhys Iorwerth yn bencampwr dydy ar ryw dod â cerddi fel hyn i'r golwg a hollol anisgwyl. Ac yn y gyfrol, wrth gwrs, mae'n ddau Bryd Lludw. Os da chi yn gyfarwydd o Bryd Lludw, maen nhw'n anodd iawn i'w dal, a os trowch chi nhw ar eu cefnau, mi ddod nhw'n ôl ar eu traed. Maen nhw'n yn bryd sydd yn mynnu para. Ac mae'r gerdd yn sôn am Rhys Iorwerth wrth i'n hwfro, a mae o'n gweld Pryd Lludw, a mae o'n mynd ar hwfr ar ei ôl o, a mae o'n meddwl bod o wedi gael o, a mae o yn mynd i ddathlu, a mae ar fi'n cael glasiad i ddathlu, a mae'n Bryd Lludw ac un arall yn dod i'r golwg. Mae'n amlwg bod y Pryd Lludw wedi cael y gorau yna fo. A mae'n rhyw neges bach yn does yn y gerdd yna, yn y dyniolwch yna, sef mae natur yn ffeindio ffordd i barhau, ac wrth gwrs mae Pryd Lludw yn un o'r pryfed mwyaf llwyddiannus ar y blaned yma, dydy, ac yn hollol angenrheidiol i gadw'n natur. Ac wrth i darllen ni, rydyn ni'n peidio cofio bod hwn ar y silff yn fan yma, y taith y parchedig William Bingley yn haf 1798 o gwmpas Gogledd Cymru, ac ynta'n cyrraedd Bedd Gelert, ac yn cwyno wrth y forwyn yn y bore bod i wely fo'n llawn o chwain. Syr, oedd yr ateb, petai ni'n lladd un chwanen, mi fydd yna 10 yn ei chnebrwn ni fory. 10 ydi o, mae hwnna wedi cael ei gamddyfynu gan gymaint o bobl ei 100 yn y cnebrwn, 10 sy'n llyfr. A mae gen ti ragor o enghreifftiau tebyg gogleisiol hefyd yma acw yn britho y gyfrol Rhys. Oes, oedd hi'n awyddus i gael chydig o hiwmor yn y gyfrol. Mae'n gerdd gan Huw Eryth
A mae hi wedi, da ni'n gwybod o rwnd ar y talwn yn un arall sydd yn wastad yn eitharo efo rhywbeth newydd doniol. A beth sydd gyda fo ydy mewnlifiad ydy'r testyn. Ac mae hyn yn wir, mae'n grancod heglog oherwydd bod y môr yn cnesu yn ymosod ar y crancod cynhenid ar hyd arfordir y llun. Ac nid i sodlu nhw ond mae'r llun yn dangos y cranc mae wedi dod i'r lan ac yn y penillion, da chi'n sylweddoli mwy o sydyn a sôn am mewnlifiad i ben llun mae o drwy'r ddelwedd y crancod. A mae'r cranc mae wedi gafel yn y garreg yn dydi gystal yn dweud dwi yma, da chi'n mynd i symud i lle. Mae hwnna'n un arbennig iawn, dwi'n meddwl, o reidoniol. Ond mae yna un hefyd, mae hwn, wel, dwi wedi dotio efo hwn yn Mae y ddafad Gymreig ydy hi. A os da chi'n sylwi ar y llun, treorci sydd yn y cefndir, ac cerdd ydy hi gan Ian Griffith a un o ddefaid yr Rhondda. A mae'n olwg ar hon ydy arglwyddes yr Rhondda. A mae'n hyd yn oed, mae'n edrych yn bod hi'n cael lle da, dydy graen da ni, a wlwch chi'r stripyn o ole nes i wrth i thraed i, mae fatha sei ar ryw orsedd yn fanna lle. Ond mae'r gerdd yn sôn amdan y ddafad yma yn mynd i erddi pobl ac yn bitau llwyni nhw a'i blodau nhw ac yn y blaen. A mae yna rhywbeth, rhyw hyfdra annwyl yn perthyn i ddefaid y cymoedd yn does, sydd yn debyg iawn rwsyd i'w trigolion nhw. Ac os welwch chi'r ddafad, sa chi'n teulu bod hi'n cnoi chewing gum yn bysech, ond cnoi chil mae hi. A mae'n dinghosi fi y llun yma. Mae yna ambell i fardd, un cuddio'n fwriadol neu dwi'n pam chwaith tu ôl i ffug enwa. Pwy di'r coblyn bach a'r pwca drwg? Rhys ac am ba bwnc maen nhw'n canu. Wel, os chi'n tybio dwi'n siŵr, coblynod bach canu am fadarch, ac mae madarch yn holl bwysig dydy ffwng, heb ffwng yn cyrff ni ac ym mhopeth o'n cwmpas ni, fysa yna ddim bywyd ar y ddaear. Ond da ni'n tueddu i ryw pwyod ydan neu gadw draw, a mae yna ryw ofn yn perthyn i'r adarch. Felly, dyna'r gerdd, mi laniodd i un noson gerall o rwle. Dyn ni'n gwybod pwy di'r awduron. Ac yn y rhan y cydnabyddiaeth ar y diwedd yr gyfrol, mae o'n dweud coblynod hanhysbys ydyn nhw. Felly, mae fatha cael dant dydi, a cael swllt o dan y gobennydd oedd y cywydd yma wedi glanio rhyw noson, a mae o'n arbennig, ydy? Darllenwch, ewch i'r afal. Gan bod ni'n sôn am fadarch, un o aelodau barddas, da ni gyd yn nabod o, ydy fel dwi'n elw fan yma iawn yr arch fadarchwr Cynan Jones o'n Amor, a fodd ar ei gymell y llyfr yma i mi, ac efo enw awdur fel Merlin Sheldrake, pwy fedar osgoi'r temptasiwn i ddarllen y llyfr. A dwi newydd orffen y benod am y madarch hyd, o'na benod agoriadol hynod o ddiddorol am y cŵn a'r hychod sy'n cael ei defnyddio ar bobl sy'n tywys nhw i goedwigoedd gogledd yr Eidal i chwilio am y truffles drydfawr, a'r eiluniaeth, a'r ymryson sy'n rhwng casglu'r truffles a'i gilydd, ddiddorol dros ben, a'r madarch fel o'r hyn sy'n neud yr rhan mor bwysig o'r byd o'n gwmpas ni. Sôn mwy am y lluniau, Rhys, beth am bicio draw i lan Afon Dyfi, a'r llun sy'n cyd-fynd a'r gerdd gan Gerald Lloyd Owen? Wel ia, cyn hwn, mae'n lun o grib goch, does, felly yr mynydd, a dyma ni rwan efo'r afon, ynde. A be mae'r llun a'r gerdd yn ei wneud ydy, be welwch chi'r Marian mawrs yma sydd yn yr aber. Ac wrth gwrs mae'r holl reian a'r tywod yna wedi cael ei erydu o'r mynydd yn dydi. A be mae cerdd Gerall y detholiad yn ei wneud ydy mewn ffordd sôn am gylch bywyd, ynde, a erydiad a cychwyn yn y mynyddoedd, cychwyn yn ifanc a wedyn mynd yn hen, ynde.
A mae'n dweud, ynddi hi, sef yr afon, ynddi wahân, yn addwyd mynyddoedd yn fychan. Llechi'n mawr yn llwch marian, creigiau'n mynd fel cregyn man. A wedyn mae o melinydd drwy'r miliynau, a dyna chi ddiffinio amser a gerydiad, melinydd drwy'r miliynau, blynyddoedd oedd, cyn bod hau am nad oedd y trym ond is, mynydd yn ddim ond manus. Mae'n un o'r cerddi mawr yma sydd yn mewn ffordd yn deud stori greadigaeth dydy, a mae'n filenia yn y llun yna, does. Ti di sôn am gerdd Alan Llwyd i'r Gwywer Goch, waeth ni weld ti ddim, a mae hwn y math o lun, dwi'n gwybod pawb yn dweud, pan gweld yma. Mae hon, neu hwn, dwi'n yn siŵr, dipyn o gymeriad, Rhys. Ydy, wel, mae wedi cael ei dal yn yr eiliad o nel lamu, achos aml iawn, da ni wedi gweld, ond wedi amlwg wwan, Iwer Las, neu Iwer Lwyd, fel mae rhai wedi cael ei rhedeg ar ei canghennau ac yn sboncio, ond mae hon yn acrobat. Ac dyna, mewn ffordd, sut mae Alan yn agor i'w benillion, a welsoch chi ei cholsyn yn y gwydd, mellten goch o'r sydyn, mor eirias a marworyn yn gorwaig ar brigau'r un, rhyw bwten acrobatig, rhy dro pert yn drapis cuddiedig, dart ysgamdroed y goedwig, chwaer y mell yn chwarae mig ac yn y blaen. Mae'r llun yn priodi mor anhygoel efo englynion Alan. O'n i'n dweud bod pawb yn dweud, oes yna argol arswyd y byd, maen nhw'n dweud dros weld y llun. Mae'n wych, a fel ti'n dweud, mae'r asiad rhwng y llun a'r gerdd yn berffaith. A sôn am lyniau, ac un o dy bobl di yn Lansiad, pawb sydd yn troi at y grŵp cymuned Llên Natur ar Facebook yn gwybod yn iawn, Rhys, bod myfyr, griffiths, ffotograffydd, dawnus iawn, byw yn Lansiad, ac yn arbenigo, ac wedi tynnu lluniau gwirioneddol gofiadwy o'r glynod byw. Da ni'n symud rwan tuag at gerdd gan Anni Llun, ond gei di sôn rhyw chydig am myfyr a'i waith cyn i ni wrando ar Anni. Ia, mae o'n dynwr lluniau heb i ail, adar a glwynod byw, ond ac anifeiliaid eraill, ond glwynod byw yn enwedig, a fan hyn, wrth gwrs, mae o wedi cael llun o'r fantell goch yn dydi adeg y cynhua ar fwyar duon. Ac mae'r gloyn byw, os da ni'n meddwl am y gloyn byw, mae yna rhyw symboliaeth yno fo, yn does, bywyd byr yma, ond hardd ofnadwy, ac mae'n rhan o barhad natur. A wedyn, mewn i cael gwrando ar Anni yn darllen ei gwaith. Noswaith dda i chi gyd, gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw yn dda iawn. Diolch yn fawr iawn am gael bod yn rhan a chael cyfrannu'r gyfrol fendigedig yma. Ymddiheuriadau na lle i fod yn y Lansiad heno yma, ond mi ges i'r fraint o gael yng nghomisiynu i sgwennu am y gloyn byw, neu ar fach yr ha, neu'r pili pala. Dwi'n byw allan yn y wlad yn Ganfadryn ym Mhen Llŷn, ac pan mae'n braf, mae'r drysa'r ffenestri gyd yn gorad yma, a mae'na sawl pili pala bychan yn gwneud i ffordd i mewn ag allan ac yn hedfan yn chwaraeus o'n cwmpas ni, yn union fel mae'r genod bach sydd gen i mewn ag allan o'r tŷ yma yn hynod chwaraeus. Mae'r ddelwedd yna ydy ysbrydoliaeth y gerdd. Gloyn byw. Yr ysgander trwsgwl a'r hedfan pendra mwnnygl, cynglanion dyner ac esmwytho'r awyr ath gynfasau bychain cain. Yr eiliadau o ryfeddu, ond rwy'n ysu ithweld yn codi eto. A mae ymlerwch perffaith dehediad. Mae adlewyrchiad di drefn fy mhlant. A'i hysgander trwsgwl yn hedfan yn bendra mwnnygl i'r byd. Anni'n sôn bod ti'n fraint ganddi gael ei cherdd wedi chynnwys yn y llyfr a'i chomisiynu,
Ac o'n i, wel, heblaw am yr englyniad i'r pryd cop, Rhys, mae yna gorff newydd o waith yn y gyfrol, a dwi'n symud o, dwi'n gwybod bod hynny bod bwysig iawn yn ti. O'n i'n clywed gwerthfawrogiad un o'r beirdd o fanna o hynny. Ie, wel, o'n i'n sôn ar y dechrau, doedden ni'n adran y pryfetach oedd un o'r un fflota yn y canu clasurol, ynde. Ac fel o'n i'n sôn, mae pryfetach mor bwysig i'r gadwyn fyw, ynde. Ac o rhaid allu i gomisiynu cerddi, a chwarae teg, mi nath y beirdd ymateb yn dda iawn, a da ni wedi clywed am gerdd Rhys Iorwerth yn dod i'r Pryd Lludw. Y pryd sydd yn un da iawn am rhyw glodyn llwyddiannus ydi o de. A wedyn mae Pryd Cop yn heliwr, fel ni'n sôn, gloyn byw yn hardd ond yn eiddiw. Y morgrig yn un arall, a mae'n morgrigyn yna. Ac wrth gwrs, da ni'n gweld morgrig, a mae'n rhyw gryfder rhyfeddol, gwaith diflino, does, a disgyblaeth gymunedol, ia, a wedyn mae'n rhywbeth yn adlewyrchu elfen ohono ni fel cymdeithas, yn does. Dwi'n clywed yr edmygedd at y morgrigyn yn dy lai, a dwi'n weld o'n pefrio dy lygad i'r hys. Wel, fi, mae o. Dwi'n gyfaes i'r morgrigyn. O, dwi'n meddwl bod nhw'n rhyfeddol, ia. Ond wedyn, wrth ni feddwl am adar ag anifeiliad, da ni falla yn fwy cyfarwydd yn nhw, da ni'n gallu nieithu'n haws efo nhw. Eto fydd sut oedd y penderfyniadau ynglyn â'u cynnwys nhw didol a'r dethol yn digwydd yn fanno ta? Wel, eto, dwi'n meddwl oedden ni'n mynd am y rhai oedden ni fel Cymru yn ei cael yn anwyl. Hynny di, fyswn ni wedi gallu cynnwys chwaneg oedd rhaid cyfyngu'r o hanner dwsin. O Robin Goch, da ni agos at yn profiadau ni, dydy. Pawb yn gyfarwydd efo Robin Goch, dydy. Mae'n dipyn o gymeriad. Y driw bach wedyn yr un lleia, ond pensaer yn dydy o ran gwneud nyth ac ryw ddyfal barhad rhyw stymnigrwydd yn perthyn iddo fo'n does, mae o'n hawlio i batch ar mor fach ydi o. Y deryn di wedyn eisiau'r brigyn ucha ac yn canu nerth i ben, mae pawb yna ni yn gweld hwnnw'n anwyl. Y barcud coch, fel o'n i'n sôn, lle da ni wedi fabwysiadu o'n do fel aderyn, lle, ond wrth gwrs heliwr ni, aderyn ysglyfaethus ydi o. A wedyn y crychydd neu'r creu glas yna, pysgotwr de, mae'n ei goedwigwr yna lle, efo y cnocell, ond pysgotwr. Dyn nhw wenol wedyn, yn mudo, nôl ag ymlaen, fydden ni'n dadlen i thu ha hi sydd yng Nghymru, ond dyn ni'n siŵr am hynny yn wyddonol. A wedyn y dridwy fel da ni wedi gweld ar y dechrau, a'i syrcas deithiol. Wedyn, ar ran anifeiliad, wel, yr un peth eto, Gerallt, yr arfynydd, ddim yn anifal exotic, na chdi, ond rhyw fath o wrthwydedig i'r addau, ac yn israddol, da ni'n gweld chydig bach o'na ni'n hynny eto, falle, di cael yn gwthio yn neilltu, hen dafad, y wiwer goch, ac wrth gwrs y llwynog, a mae'n elfen o haid i ni fod yn gyfrwys yn does hefyd. Dyna anifeiliaid adar rhywogaethau, da ni'n ei weld drwy'n llygad Cymreig ydyn nhw. Adran ola'r llyfr, y bod yn ôl a natur, ti wedi crybwys hynny, sydyn iawn ar y cychwyn, felly mae gennym ni gerddi Iorwerth Piet, a'r heliwr, a'r amaethwr, detholiad Awdl Geraint Bowen. Gwynallt a'r garddwr. Ond mae yna gerdd newydd sbon yma, Llio Maddox Piahi. Pilpid Hyw Llwyd ydy'r testyn. Dwi'n gobeithio bydd rhan fwyaf sydd hefo ni hyn o'n gwybod lle mae Pilpid Hyw Llwyd. A falle wedi bod no gobeithio. Sut mae hon wedi cael ei lle yn y gyfrol gen ti, Rhys? Wel, o'n i'n cychwyn yr adran byd nôl o natur efo'r heliwr, achos dyna lle gychwyn o dyn mewn ffordd, ynde. A wedyn yr amaethwr, symud ymlaen, ambell i ganrif. A wedyn, wrth gwrs, yn gynnar iawn, oedd ond ryw reidrwydd mewn dyn yn doedd i fynd i chwilio am yr ochr ysbrydol, ac mi ddatblygodd paganiaeth, dewiniaeth ac yn y blaen, chwedloniaeth a chrefydd. Ac mae Pilpid Hyw Llwyd, wrth gwrs, oedd Hyw Llwyd yn
yn gymeriad yng Nghwm Cynfal, ond oedd lle oedd o, rhai yn meddwl bod o'n ddewin, oedd o'n sicr yn pregethu, ac oedd o'n mynd i ben y graig yma, ac o'n edrych yn dod i wrando arno fo. A yng ngherdd Llio Maddox, be da ni'n gael ydy bod hi wedi mynd ar y dro i fyny at y pwlpid. Oedd hi'n deud bod hi'n neithiwr dechreuais bregethu, oedd yn amlwg oedd hi mewn hwyl drwg lle, a wedyn oedd hi wedi mynd i fyny y cwm. Ac fel oedd hi'n cyrraedd y pwlpid lle oedd hi'n teimlo bron bod hi'n uniaethu efo blodeuwedd wrth gwrs ynde, a bod y blodau yn ffrwydro, yr afon fel y blodau yn ffrwydro. Felly mae'n gerdd sydd yn mynd â dyn at gredoau a themadau ysbrydol, ond mae hefyd yn gerdd sy'n cysylltu efo chwedloniaeth Cymru. Fel mae'n fwy nag un cerdd yn gwneud hynny yn y gyfrol. Da ni'n troi wan at gloddio'r ddaear, Rhys, a tyllu i ddymderoedd Gweithfeydd Glo, Rhydwen Williams, Siamber Eco, Osian Rhys Jones, a hefyd roced i'r gofod Idris Reynolds rwan ta. Da ni'n mynd i gyfeiriadau diddorol ac eitha gwahanol eto fyth yn fan hyn. Ydan, wel mae'r un hen weithfeydd wrth gwrs lleoliad yn ardal y Glo, eto oedd Daearyddiaeth Cymru neu dewis o gerddi a lluniau i gynrychioli Daearyddiaeth Cymru yn rhan o'r cynllun, felly dyma ni honno yn ardal y Glo, a wedyn mae'r Siamber Eco wedi lleoli wrth gwrs yn Norwig yn ardal y Llechi. Dyn yn symud ymlaen ac wrth gwrs yn sylweddoli bod ni gyfoeth yn y ddaear ac i raddau yn treisio, yn rheibio'r ddaear yna ac yn creu llanast ar ei ôl. A wedyn, yn y ganrif ddwytha, hanner can mlynedd yn ôl, mi ddath dyn wrth gwrs darganfod y ffordd i fynd i'r Lleuad, mae'n anodd credu dydy bod yna hanner can mlynedd ers iddyn nhw lanio ar y Lleuad. Ond beth sydd yn y gerdd yma gan Idris Reynolds ydy y dychymyg plentyn, oedd Idris pan oedd yn hogyn yn amlwg yn darllen comic, ac oedd yn fan mawr o Dan Dare. Unrhyw un sydd oedd tebyg i fi, fyddwch chi'n gwybod pwy oedd y cymeriad Dan Dare, oedd o'n concro'r gofod i gyd. Ac dyna sgyn Idris mae'n mynd yn ôl i blentyndod ac yn dychmygu hun yn mynd yn y roced yma i'r gofod. Ond mae'n rhyw neges bach arall hefyd yn dweud, sef bod dyn ddim yn ddigon bodlon bod o'n cael y gwaith o reoli'r ddaear, bod o eisiau meddwl bod o hefyd eisiau mynd i'r gofod bod o'n fwy na fo'i hun, felly. Dyna dewis hwnna. Be nath y gymed i gynnwys gwaith Philip a Gibson am yr archfarchnad a gwynt i'w meirion? Wel, thema fawr bresennol ydy newid hinsawdd a ffordd da ni mewn ffordd wrth boblogi'r byd, da ni hefyd yn ei fita fo y byd natur yn ar y deg, lle bod yn bysgod neu yn yd neu beth bynnag, a da ni'n dymchwel, dydyn ni'n coedwigoedd. Felly, da ni'n gadael ôl mawr, a mae'r cerddi yma yn ymwneud â'r newid yna, lle. A mae'r un archfarchnad yn englyn gen Philip a Gibson, ond uwch i benno, mae'n ddyfyniad gan bennaeth llwyth Cread yr Indiaid yn Canada. Fath chi ddeud, 200 mlynedd yn union cyn englyn Philip a Gibson, a dyma be mae'r dyfyniad, mae'n dyfyniad cyfarwydd, dwi'n siŵr bod rhaid chi di glywed o. Dim ond pan fydd y goeden olaf wedi thorri lawr, a'r pysgodyn olaf wedi fita, a'r afon olaf wedi ei gwenwyno, y gawn ni sylweddoli na allwn bwyta arian. A hwnna'n 1820, a wedyn Philip a Gibson wedyn yn 2020, a dwi'n siŵr bod ni gyd yn cofio ond o Covid yn cychwyn y silffoedd gwag ym mhobman, ynde? O'r ddaear, archfarchnad ydy'r testyn, o'r ddaear maen nhw'n gario yn helaeth o'i thir hael, gan lwytho bag ar ôl bag, hyd nes y bo ddigon i'r silffoedd wagio.
Ac wrth gwrs mae hynny'n symbolaidd yn dydi ohono ni bod ni'n bita, hynny ydi, da ni'n yn meddiannu popeth. A wedyn mae'r gwynt gan Huw Meirion Edwards wrth gwrs yn newid hinsawdd ynde, a mae yna lun rhyfeddol eto gen Iestyn Hughes o don anferth yn taro ar y prom yn Aberystwyth. A dyma'r cywydd. By'r dre yn brwydro'r hewynt, mynnu gwaed mae min y gwynt. Drwy aber daw i reibio slais wrth slais a'i rasal o, groen y tir. Gyr ewyn ton yn ferw gan lafoerion. Dawn un anterth o chwerthin, hyd y ffyrdd heb nabod ffin, daw heb barch at enau byw, drwy'r cread, am nad ydiw'n malio dim am hwyliau dyn, na'i reol mwy na'r ewyn. A mae yna rhyw neges yn y clone i ddeud, natur sy'n rheoli, da ni ddim yn gallu reoli natur ynde. A os da ni'n cario ymlaen fel ydyn ni, mi fydd natur yn dysgu gwers i ni, a dyna'n syml ynde, lle da ni. Mae yna un frath arall, mae yna un wers arall yn sicr gan Tegwyn Pugh Jones, ond mi na i ddweud gymaint â hyn. Mae'r gyfrol, mae'n dod i derfyn ar nodyn gobeithiol, ond cyn hynny, y rhybydd yma, ac gei di sôn rhyw chydig ac o'n i wrando wedyn ar Tegwyn Pugh, ac gei di sôn rhyw chydig beth gyda fo'n golwg, a mae'r ddelwedd ar y sgrin wan, dwi'n credu'n ddelwedd gyfarwydd i lawer iawn ohono ni. Gobeithio bod y bus na yn godrwm ar ambell i gydwybod wrth fath o llun yma. Ia, wel, mae traeth yn Ynys Môn ydi ond a da ni'n sylwi ar gymaint o blastig sydd wedi cael ei olchi fyny ar y traeth. A'r thema mewn ffordd ydy y llygredd a'r gwastraff mae dyn yn ei adael ar ei ôl. Ac da ni ddim yn gwneud joben dda iawn nachdyn ni o warchod y blaned. A mae Tegwyn yn ei gywydd, dwi'n meddwl, yn crynhoi cymaint yn daclus iawn o'r effaith y dinistyr mae dyn yn ei achosi, a nawn ni i glywed o rwan. Ymwneud genhedlaeth iau, am a ddaw oes mae ddiant i ni a lygrodd y nant a gwagio'r môr, am greu maeth o wenwyn a'i droi'n lluniaeth a chmagu a chemegion, am o west ymyl y lôn, am i ni ddwyn y mwynau, am wario'r oll ewr mawrhau diwiau'r olew a drilion caeau brau gan lyglu'n bro. Nid byd gwell ond bywyd gwaith yw'n hadlodd i'ch cenhedlaeth. Ie, crynhoi... Sicr i'r gydwybod, ond fel o'n i'n sôn, chydig munudau yn ôl, mi wyt ti yn dod ar cyfan i drefn i derfyn gobeithiol calonogol, ac wrth i be, mae llun y mefus gwyllt yma, wel, maen nhw'n codi blus ac atgoffa rhywun o'r blas rhyfeddol sydd arnyn nhw. Hon o werth i chael i gloi, Daclus. Ydy, wel, mae'r llun os daw o dyma ni. Mae hwn llechi yn Stiniog, ynde, a fel da ni'n gwybod, mae llechi mor galed, mae natur yn cael ei anodd iawn i dorri drwodd, ond dyma ni enghraifft ynde, o mefus gwyllt mae wedi llwyddo. Ac mae y neges wrth gwrs ydy gweitha be mae dyn yn ei wneud, mae natur yn mynd i ffindio ffordd i'r dyfodol. A dwi'n di ddarllen cerdd Alun Ciliau, yr un yw calon hael y ddeiar hen. A mae'n gerdd sydd mewn ffordd yn deud gweitha popeth, mae'r natur yn gofalu. Yr un yw calon hael y ddeiar hen, pob cyfnewid a rodfeydd i phlant. Trosglwyfau'r bladur tynodd gynt i gwen, a rhannu i ni ei rhin o goffrau gant. Chwyrnwch beiriannau oerion ar eich rawd, a rhwygau bronau meithlon dan eich dyr. Be weia newydd wisg dros greithiau chnawd, a llunio gwlith y wawr o ddagrau chir. Mae rhaid ei phlant yn cuddio ei stranciau oll, ceidw ei chyfamod a hwynt yn ddilys. Tegannau newydd eto a ddawn ddigoll.
prydhau a Medi, hyn ni pheidio byth. Mae dim ond braf iawn rhannu'r cwta awr ddwytha yma yn dy gwmni di Rhys, ac fel y gwelwch chi, mae yna gopïa yn aros i'w prynu ar y silffoedd yn siop Clwyd. Mi fedrwch chi hefyd, drwy drefniant yn y siopa lleol, canlynol neu henwi nhw, gael copi wedi i arwyddo gan Rhys, dim ond i chi gysylltu efo'r siop ymlaen llaw a'r siopa sy'n cynnig y gwasanaeth hwnnw di siop Clwyd, fel wedi sôn yn Unbych. Bys y bawd yn Llanrwst a siop Lewis yn Llandudno. Mae'n fargen 10 punt, 95 ceiniog. Prynwch chi, rhowch chi, prynwch 3-4 copi a rhannwch nhw ymysg eich ffrindiau a'ch arwyliad a phawb sydd â diddordeb mewn byd natur a hefyd mewn barddoniaeth. Dwi'n credu bod Rhys di llwyddo i gyfleu, wel mwy na llwyddo i gyfleu hynny heno yma. Fe gyda i'w un gair bach lliar i oed ar y diwedd, ond yn wir y traddodiad Cymreig, Rhys, yn naturiol mae gen ti waith diolch i ni fel o'r bobl. Wel ia, yn amlwg, sy'n ni'n hoffi diolch i ti'n gyntaf am fod yn barod i ymuno fo fi, ac mae wedi bod yn fraint a diolch yn fawr iawn i ti. Yn amlwg, sy'n ni am ddiolch yn fawr i'r beirdd a'r tynwyr lluniau sydd wedi bod mor barod i gyfrannu at y gyfrol. Hefyd i cyhoeddiadau barddas, wrth gwrs, am gyhoeddi'r gyfrol ac am ei diwyg hardd ofnadwy. I Alaw mae Edwards, mae Alaw wedi bod tu ôl i'r llenni heno yma sydd wedi bod yn gadael pawb i mewn i ymuno ac hefyd yn dangos y lluniau. Diolch Alaw yn ofnadwy ti am liwio'r gyfrol mor ofalus ac anwyl drwy'r wasg. Yn amlwg i siop Clwyd yn fan hyn am adael i ni leoli'r Lansiad yma heno. Dwi'n diolchgar iawn i Gwawr am baratoi'r lle. Ac dewch i siop Clwyd fel y siop eraill i brynu'r gyfrol. Ac wrth gwrs i'r cyngor llyfrau am adael i ni gyhoeddi'r gyfrol am ei cefnogaeth ac yn cynnwys y lluniau hardd ac ei cefnogaeth i gynnal y Lansiad. Ac yn ola, yn bwysica, diolch yn fawr iawn i chi sydd wedi ymuno heno yn y Lansiad. Fedra i mo'ch gweld chi, ond dwi'n diolchgar dros ben i chi am rannu'r achlysur. Maen nhw fel y tylwyth teg, Rhys. Maen nhw fel y tylwyth teg, ynddi. Diolch i chi un a goll. Gobeithio bod chi wedi cael blas ar noson. Dwi'n gwybod gywch chi blas ar y gyfrol, ac mi ddari mi ddweud ar y cychwyn, mae un o'r dau o'r pethau sgen Rhys a fi'n gyffredin ydy'n bod ni'n aelodau o barddas, bod ni hefyd yn aelodau o glwb Mynydda Cymru ac i droi. Be ddedo Groucho Marx rhyw dro, rhywbryd ar ei ben yn llwyr. Dyna chi ddau glwb, neu ddwy gymdeithas, yr ydw i'n falch iawn i bod nhw wedi yn erbyn ni a Rhys yma hyn yn aelodau ohonyn nhw. Diolch am y cwmni, llongwechadau ar y gyfrol Rhys, a nos da i chi gyd a diolch am fod yn rhan o noson gofiadwy iawn. Da bo chi gyd a diolch am y cwmni.